Вӗҫ-вӗҫ куккук е Чито-Гврито хӑшӗ лайӑхрах? Интернет уҫлӑхӗнче чӑвашла тата грузинла шӑрантаракан юрӑсем нумайӑшне калаҫтараҫҫӗ. Вӗсене ҫак кунсенче пин-пин ҫын итлесе курса киленчӗ. Вӗҫ-вӗҫ куккук, вӗҫ куккук, вӑрман хирне ҫитиччен. Пӗтӗмпех ҫак юрӑран пуҫланать. Грузири «Браво Метехи» ушкӑн Андриян Николаев космонавтӑн чи юратнӑ юррине ултӑ саспа шӑрантарса чӳк уйӑхӗн 25-мӗшӗнче интернет уҫлӑхне кӑларать. Кӗске вӑхӑтрах унпа пиншер ҫын паллашать, ырласа хӑйӗн шухӑшне пӗлтерет. Шупашкарти «Артикль» вокал ушкӑнӗ куҫӗ умне те лекет ҫак видео. Алексей Антошин солист Грузи ҫӗрне тав саламӗ вӗҫтерме сӗнет. Чикӗ леш енчи юрӑҫсем пӗр тикӗс, илемлӗ, чуна тыткӑнламалла чӑвашла юрлани тӗлӗнтерет пирӗн кӗвӗ ӑстисене. «Браво Метехи» ушкӑн вӗҫ-вӗҫ куккук мӗнле юрланине илтетӗн те вӗсем чӑваш чӗлхине пӗлнӗ пекех туйӑнать. Кӳршӗ ялтан килсе юрласа панӑ пекех теҫҫӗ Илья Гурьевпа Андрей Белов солистсем. Хирӗҫле юрӑ хатӗрленӗ чухне ята ямалла мар, шухӑшланӑ, апла пулсан пурнӑҫламалла. Ҫитменнине артикль репертуарӗнче грузинла темиҫе юр та пур. Ушкӑн ертӳҫи Александр Тураев каланӑ тӑрӑх, пурте пӗр саслӑн пулса Вахтанг Кикабидзе шӑрантарнӑ Чита Грита юрра суйласа илеҫҫӗ. Кунта Иван Николаевран нумай килет. Ыттисем тутапа, чӗлхепе сасӑ кӑларнӑ хушӑра унӑн юрра тивӗҫлӗ шӑрантармалла. Ку юрра раштавӑн 9-мӗшӗнче ҫыртараҫҫӗ те интернет уҫлӑхне кӑлараҫҫӗ. Хӗвеллӗ Грузири юлташсене мӗнле хурав панине чӑвашсем те, грузинсем те хапӑлласах йышӑнаҫҫӗ, тав тӑваҫҫӗ. Тӑватӑ ҫул каялла ҫеҫ йӗркеленсе кайнӑ «Артикль» ушкӑн ыттисенчен уйрӑлса тӑрать. Ҫӑвар, тута, чӗлхе, сасӑ. Ушкӑнра кӗвӗ инструменчӗ вырӑнне шӑпах вӗсем пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Пур юрра та тенӗ пекех битбокс мелӗ палӑрать. Тусӑм, мӗншӗн эс пулмастӑн урамри шур хурӑн пек? Ушкӑна ҫӳрекенсем пурте классика жанрӗн вокалисчӗсем. Халӑх е эстрада юрри, джаз, романс. Ҫамрӑк ушкӑн тӗрлӗ енлӗн аталанать. Хӑйсен репертуарне пуянлатса та пуянлатса пырать. If you're blue and you don't know where to go to, why don't you know where fashion sits? Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юлия Важенина, Юрий Марков.